Chỉ bay ule chan pui tu channel lo thlir thin tu te chunga lom thu ka soya Orians aloe vera premium juice chan chin te kan zir chiang in kan ngai thlato a tuna hian aloe vera premium juice A210 an that puina testimony an soite kan ngai thladon ani heng testimony soitu te hian an address kim chang le phone number te po an da aveka amai ro chu rontar lan arem chang em lova kan ron soitel don lova ma se phwa chop mai ni lovin ataka anton nge ni ti te kan lo shedon nia he channel hi in lo hlok puya health knowledge lama po mason na in lo nei phana turin du sakna ka hlana cheu aloe vera premium juice testimony pumpui al sarwangin ka boy khop maya ka hnung zanga sa in ka thina min hnoa ka bana zo thla in ka nerve ati thalo tel boka ka echa theilova ka puma puar tung reng maya kong chokal te hi ka harsat em mai boka kanu le pa kha cancer wanga boral an ni awangin keipo ka inring hlel rum ani doctor zo than tluanga ka in entira damdoi min cho te ka e zo veka hanzia om deuh ma se ka dampui thei me ulo Orians member hi ka ni vena in product claim order bak chu ka active tha em lova aloe vera premium juice hi ka e veta a bur chan velek kala e ti in ka pumpuar te le ka na zong chu are ta duak maya ek po echa the ngai lo kha ka eta zot maya ni tuna tang chuan ka har chuak chiang ta hle mai Orians company product that zia hi ka sha a thei to pin ka active ve to don ani sang luri ram thar veng Orian sami aloe vera premium juice hi avan chatak em kan lom lu tuk hi kan soi lo thei lo kanaw hi pumpui ulcer shik nei ulcer shik tha na course thum a ipon engma danglam na nei thei chuang lo ani a kan mang an em lain Orians damdoi hi ve chin te ka ti a ama phei chuan kadam thei chuang lawang eng damdoi ma hi ka ring to lo ati a ma se ei tura ka ti thlata wangin a ve ta a bur khat po ai zo ma in a that na mu thei khopin alo lang ta nga la a chaw ngoi chin te kha alo re a chu e tuya ama amu hil thei ngai lo kha zandariat po ameng thleng thei ta me ulo adam thu hi a thian te le chung te bula soinwa ma ti em bokani kan chung kwa a Orians hian limna ro pui tak min pe ani kan ti lo thei lo Orians pathian in mal som zel ro se ma te I ramhlun south aloe vera premium juice testimony kan lo mani top mai ka pum al sara hian damdoi dang ka e to lo reng aloe vera premium juice hi kan lo shelawang ti kan hlau tuna hian bur engza chi ange ka e to po ka shelo ka ek te hi atinwam lutuka ka ute nu pa po in keima awangin e yan du ve pha ani sang ni paria ta tangkhan hostela azirna wangin ka om to a chuta tanga pumpui ulcer nei kanya kanin enti renga ulcer damdoi chi sang min cho thin ngei mi lawak e chung po in zingkara te luak chuak ka nei reng tho aloe vera premium juice hi ka e ve ta a tuna chuan engtin ma ka om to lo ama ka ni top kanu phei chuan ke a in ka nge hlau to jok a om lain bur thum ai tlem lo chukol rengang ati hiala stock om lo pala ka nge hlau lo to ani mingi electric veng aizol kapum thip sa huam le ir thur lu tuk te kha are dai mole in enti reng mai ulcer shik nei po kum khata voi thum te an mu thin kanya aloe vera premium juice hi ka ngei khop mai mon pui aloe vera premium juice testimony pumlam har sat na nei thin kani a be sei sang vak lo chungin aloe vera premium juice hi ka e ve a ka pumina lo ngei hle a chuba ka kum sari chuang zet ka mai duk to skin doctor te pana treatment te po la a company sang product ka noi nu po a re theilo ngai ka nei mai to khan a re pha duak mai ka phurin tha ka tilu tuka pumtan chau ni lo mai le vuntan po alo wa thatak em Orians product dang te po e le zel tumin ka phur khop mai ma mingi ramhlun south kumsang ni pariat high school ka kalai tangkhan pumpui ulcer nen hian kan lo in mel sha chhotrana atira chuan om tinwam lo tok vel lek chau hian aron na thina kapal zam thei mai zela tuisik te ka ina ei tur tlema zong ka han ei hi chuan are vele mai zel kumsang ni som pariat chhawatang khan azwal na sa ema anna aron chwa to hi chuan che sun puingam ani to thin lo doctor lar tak pakhat hi a clinica kalin karona ani pon damdoi thaber ber thok chak chi min lo cho a alo na sa to ru tuk chu ni in
ti chuan damdawi te chu ka ei ve zela anat zual laia ein analu tuk tur a chok ti mai lo chu damdawi keng tel lo chuan ngai thatakin hun hla kalakal ngam chuang lo kapum ulcer hi ana aron chua to chuan ni ni te mut ngai khopin ka oma thil ei theisi lo hian na tak hian khuma ka vial ngoi ngoi zel mai thin network marketing lampang hi ka tuina ani mi alova orian sa hian chung khat leina tikal tlangin kalut ve a whatsapp grupa pumpui ulcer damdoi mai duk damdoi te karon zota kapum that lo wang hian ka mai duk na sal he bokani aloe vera premium juice hi leader 10 minun sajesa bur khat chu regular takin ka ina bur chan ve po ka in ma atangin in soisel na ka nei tamia alova risel thatakin na ka thok ve thei to ani pumpui ber a risel chuan mai po eng sot khop mai aloe vera premium juice hi a that em awang le ka dampui wangin ke anga har sat na nei thin te hian in ve nge sila ka du khop mai Johnny papakhat pum ulcer na sa to deuh nen kan in bia a alu hi ana thut thut zela aloe vera premium juice kha ei ve ro ka tia bur khat na ai lai chuan min hno ka thina thip ati zela ei zel ro ti in kan in thla le maya aluna are thei mai box si lo tuna hian buriat na ai zo trep to a chu e tuin a thin thip le hno thin te aluna thin po a om to lo thu min ron shil chu kaloma sin o bur som hi azonin ka ei lo lo don abak chu atul dana zirin ka eyang doktora ka inseng hnem to a sot thei si lo hei nge hi ani hi thani ati a thian te hne na po ei ve turin a shil reng mai than te i khozol